Coloquis Chavilesil Agua Jesucristo José Baón San Lucas Sahuel Kutanaan Yev Solom ni Jesus Yokep Shek Sahun Kaleban Emaus Kawa Quaros Lev Nachtil in Jerusalem Utyokep Chiserak Chiribilevrip Chirish Chishkunil Kikulman Nach Yokep Chishilinkirish Uchisserak Inkil Aan Ahuil Jesus Kinachok Rikinep Utki Ok Chibek Rochbenep Abanki Mosh Sali Ruek Utinka Keruchish Nauaru Jesus Kishpatzre Karuchak ish yokesh chiserakik sale benik. Ke shaklik chireb sa shor. Utkhureb an akleofas kawa kishkere. Makahat ki chalak nomelat Jerusalem link ana kanam lishkulman karan sablikutanai. Utan kishkere. Kan chalruan. Kishkere. Chirish Jesus ach Nazaret. An profet nakshkwan nimshkwankil pekin ratin uchbanom. Chiruli Dios, Uchiru Chishunili Tenamit. Eblishbeni Lachtich, Liquankep Sakayang, Uteblach Amol Kabe, Cheshtenep Kamk, Sashben, Ucheshke Chiruli Cruz. Sakachon Lao, Nakarach Ta Kolokrali Tenamit Israel, Uchirish Chishunil, Ain, Anakwang Akoship Kutanchik, Shkulbal Aan. Wankebahwi Kishkilal, She Sachbesinke. Sheulak tohiko salimukleban utnakinka rishtauchak lishtzehwal sholeshyenak Juanke ángel sheshkut chakri chiruhe ucheshyenak an yoyochik Juanke bajfiqa komon sheulak salimukleban ucheshtaw hocharu sheshye ebliish abaninka sheril ruan Tohanak li Jesus kishkere La estigma kay nalep ut al hecho chispawan kil chiskunil ikeshye ebli prope. Main katabit into nakli Christ skuli railal aan ut chihokan taok salish ni makwal lokal. Ut kishtike brekelak Moises ut chishkulev li prophet kishcholop chirueb ikepi chish sa chishkunili santihu. Nach kenachok rikili tenamit ityoket bichishik yalpainum tanumeach nach kishpanuli. Aban ebaan keshmiru chikanak ut keshkire. Kanakat kikin, Spanakyo Chiku, Utakshulkili Sake. Utki okre kanak rikinek. Naktyo chilang sa mesho chbenep, kishchaplikwa kityoshin sa shben, kishhachi ut kishtikip shkebal re. Tohanak kiteong sa liruep, ut keshnawru, aban Jesus sa chamir chiruep, ut keshke chirbilebrip. Main katabi na shamnak likachol, naktyo chak chikati ng kilsabe, utyo cholo bangkil chikuli santilhu. Utsakwili ona laan, ke shaklik ut kesutqik Jerusalem, barkui keshtaw chuchukep nikhullahu, utep liteushbenin kre. Kyo kep chishtebal. Relik chijal nakskokli chijojoli kagwa utshkutrip chirulak simong. Tohanak ebaan kesh serakil kikulmang sabe, ucharu nak keshnawru sa shashwalikwa. Ratin likakwa tawat kakwang Sash song kajo nak yoko chibe Nang shato shruli khati Salakwatish kataw chakru Nang yoyo katuneli Chakesh kakwil kajon kakwang Sakadyo am yoyo kang
Ilan syakike kakwa Shpanak shulk Elisake Sachbach olech shabanuk tikin Nakiteon lishnaku Saok kachosh kanawaku Sashhach kalchang likakwa Katyere silagwak tihi Sasyang nevli kamena Nang shat pat kulat kakwang Kwang kep komonto kwang kep chibem Nang makachik lirao Nakechachot kachivilim Yokep sik palish kachban Sokakilem chakilem Posti kakwari kine